Belai wan ma singsa mangbili kawi peka hanhai Kuala-Lumpur base bai khopjak risarangsa kamio mia horni data tamani jorao musuk sikok phai mabai takhok promo deor mani nogo musuk khogna phai musuk khogoi gareo dana naimani jorao takhok promo deor manugoi logi no kami ni lukurong no ringma bai kami ni lukurok phailaikia keba musuk khogna sikok romboi manlia malkhung ke stari na naimani jorao malkhung sta naya bai malkhung ya gari makarka musuk sikok kamni lukurok joli jagai malkhung chubai sukrup khlai sibai ke naitongni paithak dura soya kari cinema tibo Mama tini o jaga o tam gani ke sagradi baba tam ni baga o jaga gari o haike klai tong na ba hokja khlai miya hor kuthugo musuk sikok phaimani sinimo teisa rangsa kamigo angkai phai je manjaka aro je nokphang sini kapormu bini no bosudina je phone nongkhoro o somoy no bini musuk nokni gori nei bo chiro khoka o somoy angkai sikok rok borok kharka khari ya konoi borok afro gari manjaka jaga o bongni mo ustar bodo ingliana o somoy rogo ger pore bising rogo phai kisa naifedi oro rogo guporo borok mo bai bebosa somoy khai tongo musuk sikok de prai somoy no plate rok bo bongni kuno thik rei prai somoy na atui khai boro onek jaga mo hai gothana rok khai kana agi bo koyekdin mane koyekdin koyek mas singya khuna bini nijini bibini aro no musuk ta kaisa koma kha sini oro no angkai sini bo mo parani kamini borok rok ke target tongo je musuk sikok no budi khai mane angkai kep no sonde horok tora tong Sondeo to gurui as pojonto manje ko emne police ni inquiry o tongo abo hai bebosta khaimana mo emne miya musuk rok khai kuda kama kha kamai mane talangmalia musuk rok khai malik sijai thangka angkai boi chiro khoka para wo angkai lama o iko dotono nongkhor bai kha apro kai gari manjak thanga ta time rok khai besu rok na time ekta deta amoni time ekta deta just na mane sudina nongkhor pro mane manjago o parani mung khai tamo teisa rangsa kami ungko sinmo Kuala-Lumpur thana PS o klaio khwai district ni nin sinimung khai jari sinimo gane sinimo ke dipok debroma